uluru. Uluru, conata anche o kiel roco eias, estas grandega roco formita el sablo stono en suda parto den la norda territorio, en centra Australio. Gi cusas 335 quin kilometro in sud occidente de la plei proxima grando urbo nome Alice Springs, sed je quartcent kilometro e lau chosseo. Cata ciuta cae Uluru estas la du plei grandai trovajoi de la nazia parco Uluru Cata ciuta. Uluru esta sacrala por la indigenoi au aborigenoi Pichan-Chachara cae Yakun chachara vivantai en la regiono. Gi en havas multa in fonto in puto in kai rock cavo in crome antiqua in pentrajo in Uluru estas listigita kiel monda heredajo de UNESCO Uluru estas uno el la plej fama i cultura i kai natura i blazono ide Australio La rocajo el starigas 300 ok metro super la circa uajo cae octcent sestec tri metroin super la mar nivelo, quancam la plei parto trovigas sub tere, cae sub tere unuigas cun sub tera parto tecata ciuta. La conturo della roco mesurigas nao como quar kilometroin. Tial uluru, ciel catia ciuta, en havas gravegan culturan signifon por la indigenoi, ciui organizas quidatain visitoin, por informi la turisto in pri la loca i pestaro kai vegetajaro la arbusteo kai la loca i legendoi la surfazo de la roco shanja scoloron la ula inclino de la sun radio kai la ula dauro de la tago kai la ula dauro de la yara i sezonoi plei fama estas chefe la bildo de uluru crepusque kiam gi igas brilo rugia Spite che la pluvo maloftas en tiu duon deserta regiono, dum la malseca tagaroi la roco atingas argent grisan nuanson, cun rimarcindai nigrae strioe pro algoe ciui crescas en la roietoi. La locae indigenoe pichan ciacciara nomis la rocon uluru. Tiu vorto nenion signifas en ties lingvo, set gi estas loca famili nomo. Octobre de 1872 la esploristo Ernest Giles estis la unua ne indigeno vidanta la rocajon. Li vidis gin de mal sed estis avertita che li ne al proximigiu. En 1873 funcciulo William Gosse visitis la rocon ca nomis gin Ayers Rock, honore al alia funcciulo, Henry Ayers, Ecte tiam ambau nomoi estas usatai, se cefe la angla nomon usis ne indigenoi. En 1993 ecis en Australio nova regularo por nomi duoble, cae en la angla, cae en indigena lingvoi, cae tiel renascigis la indigena nomo Uluru. Tamen la circauagio cainai para flughaveno ancorau nomijas Eas Rock. multae aborigenae legendoi rilatas cun uluru, cae ties multae fendoi. Unu el ili parolas pri serpentoi cui militis ce uluru, fendigante la rocajon. Alia mito racontas pri du triboi de praspiritoi cui estis invitita ie festo, sed ili estis mal helpatai de dormanta la certo virino, cae ili responde shangis sin en cotan sculptajon ciu vivigas ciel dingo poste occasis granda patalo qui finigis et la morto de ambau tribestroi Oni racontas ofte che tiui qui prenas rochero in el la monto estos malbenitai kai suferos malbonajo Ofte occasis facte che homo qui forprenis tiui in rochero in poste resendis ilin el heimo al diversae institutioe por liberigis in el supposatae consequenzoe de malbeno. Disvolvigio de turismo, ciu comencigis circa la 1915 iaroi damagis la medion. Oni decidis en fruae 1970 iaroi forigi ciuin por turistaen infrastructuroin cae translocigi ilin for de la parco, En 1970 quin on i ec construis turismeon con fluc haveno nord de la parco, nomita Iulara. Oni fermis la campadeion en 1983 ca la hoteloen en 1984 coincide cun malfermo de Iulara. En 1992 la turismeio estis renomita ciel Eas Rock Resort. Ecte ciam oni listigis la parkon ciel monda heredagio de UNESCO, ciu iara visitantaro attingis la nombron de circa ot visitantoi dum du mil. La indigenoe anangu vidas gruppoin de turistoi, set tiui tutene grimpas la rocon pro ties grava spirita signifo. Ili ec petas visitantoin ne grimpu, parte pro la trapaso de sacrala loco, cae parte pro respondetso pri la securetso de la visitantoi en ties lando. Facte, ili eget tristigias ciam visitanto bundigias au mortas dum grimpado. En 1983 la tiama cef ministro de Australio Bob Hawke promessis malpermessi grimpadon, sed eblo grimpi estis condicio antau la redono de la rocajo al indigenae posedantoi. grimpado ce uluru estas populara allogajo por visitantoi oni montis cernon por pli faciligi la grimpadon se restas ancora longa voio gis la pinto qui estas ofte ventego oni bezonas tre forta in corpo condicio portia grimpado kai resisto al deserta et circonstanzoi Dum kelkai jaroi mortis almenau circa o tridec quin personoi ie accidentoi rilatai al grimpado.